Khulumkha, phung kaham jotono no. Hinkhe tini hinkhe 24 tarik, tabuk hinkhe phungni 10:30 tamwi tongo. Tini se kha srwngjak khe tongthokma hai wngsio. Tamoni hinmale tini khe kahama khe dogan rok khuluk baikha. Hinkhe o swkang rokni simi khe dogan bondo wngwi tongmani, Sukurbar, Sonibar, Roibar jora tei dogan rok bondo wngwi tongmani. Oroni o jagani Assamese rok o Zubeen Garg thwimani twinai bondo atkaisa khai rwi rwmani twinai. Sombar dino salsa khulukha, haiphano dogan rok aswk khulukya, kom som dogan rok khulukmani, dogan haiphano dogan rok aswk khulukya. Hinkhe haino hai Mongolbar dino hinkhe o jagani Assamni Mukhyamantri bondo rikha aphuru khai o Zubeen Gargno soknani bagwi nai. Bono sokmani jaga hinkhe chwng bai 1.5 ghonta hai chalo chwng bai chwng tongmani bai. Hinkhe bui hinkhe baksa thangwi naibaikha. Ano logi bo sankha thanani hinwi nai. Hinkhe ang thangliya. Hinkhe borok khe to nai phaikha, nai phaiphano borok nukliya, borok bangmani, borok bangmani, aboni bagwi sera daka chopa mangse wngwi ma phailaisiko. Zubeen no khe borok no se nukliya. Chwng je tongmani jaga gana gini ni borok rok bo mar kheno dukho nangjak bai sukha, bono thwimani twi ta. Ekdom keboni nogo phano hoi hula rok khwnaliya, gan rok tambaimani, aswk TV rok naimani, sound riwi naibaimani, keboni nogo phano hoi hula rok ma khwnaliya. Tamoni bagwi hinmale bo thwimani twinai jotono tension o kwlaijak oroni borok rok, aswk khe bono hamjago ta. Gan bo khwnatogo bini mar kheno. Kokborok gan rok bo rwchapmani rok ang khwnakha. Kwbangma Kokborok gan bo rwchapkha bo. Kwbangma mane tin charta rok rwchapkha na hai rok. Hinkhe bini Kokborok gan rwchapmani no tabuk kisa khwnai nailaino phaidi dolo. Ang khe mar kheno khwnatokjago, norok bo khe da khwnatokjakno saile maya. Bo podre pod gan rok mar kheno rwchap sukha, hai phano chini Kokborok no rwchapmani no ang teibo khwnatokjak sukha ta. Hinkhe tabuk bo Kokborok rwchapmani no kisa nailaino phaidi, ano logi rwdi norok, ang bai baksa norok bo naidi. Zubeen Garg gan rwchapmani no khorang bo mar kheno kaham bini, aswk khe khorang khwnatogo. Chwrai khoroksa hinkhe Zubeen Garg no aswk khe hamjago, aswk khe hamjago. Bini hamjakmani no bo dukho nangjagwi saichung saichung se thwi thang siko. Obo hwnkhe aswk khe bono hamjago. Je dino bo thwi hwnwi khwnao, a dino no oro je tongnai borok rok, Assamese rok, jaga jaga kwbangma jaga jaga o photo bwskango khum bogwi nai tei mombati dupati sogwi nai khulum laimani. Aswk khe bono manio, aswk khe bono manio, aswk khe hamjago Zubeen Garg no. Kobor chai tongbaio oroni borok rok, khorang bo aswkno kaham bini hinwi aswk khe bono kobor chai tongbaio. Borok rok bo mar kheno kaham hinwi sama khwnao buino. Kuai khili nwng chatrwng. Khwkchwi kwchak khe naisigo mwnwi. Kuai khili nwng chatrwng, khwkchwi kwchak naisigo mwnwi. Kuai khili nwng chatrwng, khwkchwi kwchak naisigo mwnwi ho. Ang pai phalnai saba, ang pai phalnai saba, wngkha khapang bo gwnang. Ang pai phalnai saba, wngkha khapang bo gwnang. Huwai khili ang chatiri katila mau ang le thantinai ho. Nang pai phalnai saba, tamo nang le khai telang, o didayui tamo nang le khai telang. Huwai khili nwng chatiri kukchoi kuchak naswk mwnwi ho. Ang pai phalnai saba, wngkha khapang bo gwnang. O mwnayoi wngkha khapang bo gwnang. Hinkhe dolok norok bahai wngjakbaikha Zubeen Garg Kokborok gan rwchapmani no khwda khwnatokjakbaikha, khwnatokjakha khe comment kaisa khainani ta pokdi. Tini bagwi aswkno chini, tata.